Shalom. Uria na hinahalongan ni Tuhata Jesus Kristus. Tapasada ma rohata, tapauduk dirita, lao masuk tu parmingguon nabadia, memuji pasangapon Tuhata nabadiai. Satokin martangyang nahohomahita. Amin. Tadi homa ede puji-pujian lau memuji Tuhata sian buku ede nomor 205 ayat sadaro ditolu. Ale Yesus Tuhan nami bereng kami nadison pinarmahan lido kami saluhut nadison saya siroham di kami say pangulu Ale Yesus tubuh kami asa unang magobe manangise siang kami say porsea masude say nahod di homahami Kau majea sasudie di sakaping rohanami naik maluasi tutup sian pardosaon nami asa say totong burju sayurupi rohanami asa iya situ. Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Saya ingot ma ale Jehovah akadengkan di basam dohot asini roham, ay siya narobi ro akay, asa unang marsura-sura aka musukku midaaw, ale debataku, marhapo sa tuhodoaw, sayunang pailaaw. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung debata ni hatuaon nami. Huyot hamido di aka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul ma rohanami jala parbadiai mamikiri sude na tinaon nai. Patadahom ma tuhami dosa nami. Asa diar sakor rohanami. Jala asa hupasaw tami lomo ni rohani na manobus hami. Asa martua hami marhite-hite siani. Rodi sa leleng-leleng na. Say patupa may di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian korina parari Kamis.
Tua puji Tuhata maredehi tasian buku ede nomor 227 ayat sada rodi 2. Jesus moluni tondiku hodo haporusaki gok dihona mahidiriku rodinasa lakaki lam takas mapatuduhon tuawon pakokopi asaihu halumuton hot maau di bumi. Epistel di minggu reministeri sadarion dienek do sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Filipi bidu tolu ayat 10 pitu rodi bidu opat ayat sada tajahama marsori-sorin anon di ayat perpudi di bidu opat ayat sada rapita majahasa songonom mahatani tuhata Rab sitiru au mahamu alea kadongan jala pamanat hamuma akan amar parange songon hami sitiru amuna. Ai songonon nang jot-jot hudok tuhamu jala anggon waing mardongan ilu do hudok torop demar pangalaho gabe musuni silang di Kristus. Hamago do ujung nasida butuhan nasida do di perdebata sihaila hononna dihasangapon akan adito anoon di parrohahon. Ai di banua gijang do sambulota siani do tapai maimas si panguluhita Tuhan Yesus Kristus. Bau-baun na do dagikta na leaon gabe do sol daging na nasangapi hobar tu hagogo onai ai terpatuduk sado saluhukna tu ibana. Ope hamu akadongaku nahina holongan jalan nahina siholan alasan nirohaku jala tupalhu songonima marsihoho tamu di bagasa Tuhani hamu akka haholongan ima sahatna mertua do akana tumangion hatani di bata nau peopsa jala namangula hoca. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Tapuji Tuhata maret dehita sian buku ede nomor 420 sada ayat 2 roditolu. Haurapan awon nabusuk amaroh akon alai hutakub hatamon sai romahu dua sai jakon ma'awon naramun dirikon tumpos toro haki dihon isyakon ho awon naganggu jojot rohaki nadengkan danggu ulai dung sadaha porusaki Tuho nama auron sai jakon ma'awon naramun dirikon tumpos toro haki dihong dijakon ho awon. Huria nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan tiki nama cayarga na dilehot Tuhata dope tuhita diobason tama dohita marningot mangarsakon manol soli huhu mangido hasesaan ni sudi akadosata nagudangi tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami ujo hami do gowarmu na badiai ala na targogot hami marningo dosa nami sai marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jala na hehesian namate namanay tu banua gijang doho mangodihok kami asi maroham dihami sai patoktong madihami roha hamauliateo tuho o todi parbadia pangapul dinamarsa roha pamaluma saluhu na bernit binahin ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahol lomo ni roham Hodo parhitian nina sa asiroha, sayunang tulak kami, say tangyo mahami, ho ale de bata ama anak dohotod di parbadia. Amen. Baga-baga ni de bata taringot tu hasesaan ni dosata. Dungi say Roma hamutuau, asa mardabu-dabu hita, ninna Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abi hasuba gabe songon hapas domuse hasang apa ma di bata na digijang
Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Mari dehita lau memuji Tuhata sian buku hede nomor 407 ayat sadaro di 2. Pos rohaku di Tuhaku dan terbain terhiriman Odo totong tangi aku tu lambungmu au batau Lobi pos dorohaki sai patulu sonai O anonna atusi Uhilala ganu pari Paniop na diawon Saitong di pasari-sari Nang badia rohakon Nang lamtu tinggil naik Gol parto dioki lama bai lonai Hatani Tuhata nagabe dahalat tungolunai baru di mingguta sadarion dienet do sian surat na parjolo na sinura ni Apostel Petrus bidu 2 ayat sia songonomma hatani Tuhata Alai marga na pinili dohamu, hamalimon na raja, bangso na badia, hom na ginongkoman na, asatung dibaritaho kamu, dengan ni harohaon ni ibana, naung majobu kamu, sian na holom, tuhatiuron na halongangani. Rak mangidugogo mahita tutuhata di bata. Ale Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon hobartu hatami. Amin. Tapuji Tuhata marite ede puji-pujian sian korama.
Mari dehita lau memuji Tuhata sian buku ede nomor 332 ayat 3 rodiapan. Ai sadia leleng nari la so putus rohami unang toy so tu sapu iki parasiani sai pasia Tuhan Yesus jago itu rohani nungatiki parasia sotu jolo salui lehon volumi tu Jesus ai hatop do salui sai pasiat mat Tuhanku tu roham nalu jai sai pasiat Tuhan Yesus jago itu rohami nungatiki parasia sotu jolo salpui Taha tidak kemaha taha porsiau tai songon nahi na tidak kon didongata saha porsiaon di portibion rak madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan namano palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah naso sadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabea siator di perbadia adorak sohabubuhan ido tuhata namanaon reberni di panguhuman ni silatus namate terpajal lo ibana di hau pinor silang jala tua tubon wal torudung ditanom namula mangulu di hari patoluhon namanai tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au persea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria atau panihana Kristen akan abadia doho dihasesani dosa doho dihatai nama dok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate doho dihangoluan nasora sudah amin. Tapuji Tuhata marhitip ede puji-pujian sian kor PP.
Tapi bagaimana aka tabahan ditikting namasa di huriata di bagasan saminggon. Damang dainang ni haholong itu atas Yesus Kristus. Tapi gema titing namasa saminggon. Parjolo. Na moding. Na di hari Jumat tanggal 14 Maret 2025. Nunga marujung ngolu ni amang taruli hutapea. Tutup usia 60 tahun. Nama ringanan di Jalan Jamin Ginting. Gang di Panegara. Nomor sia. Masuk sektor Sada. Paduahon, na sorang. Nah di hari Rabu tanggal 12 Maret 2025, nunga sorang sada danak bawa sian keluarga Amatta Johannes Pasaribu, tubuh di Inang Mega Borusiahan, nama ringanan di Jalan Bunga Kenanga nomor 5, masuk sektor 5. Patuluhon, pelantikan panitia teknis periodisasi tahun 2025, hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 di ibadah siang masuk pukul 10.30 IP. Songonima titing sadarion. Lau manomu-nomu hata debata marede mahita. Dengan doa rogum ale Jehovah, Dia kana pinar mahanan mi tagamon aheron mumanaroa sotar bunyi ono buzumi dojo suhado pamaenami di rohani nasot lumandaho alai marhite siani doro totong sumurungi maroha saikon masau ton mutahini sai talurona mangalo di pake pesudi kuguna Dia loho sude na cukatoha Nadi moi ni patu torumo Alai sude na serepi maroha Idona sai ni asi Adano
Ai guru paku akai toto. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima namangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Unda kadongan saha porsiaon amanami dohot inanami nungatung matselileng ate hubereng naking rupani bah gamatu HP minarohakku kan lewat tau bah haru inangok kape ngamatua yuk dorau HP matua te narohakku rupani hubereng musanaking markor narwastu bah tutu akadongan narak bekelhian katok kape matua narohakku rupani satu inang parari Kamis narwastu holani naking inarohakku macai uli minggu sadarion minggu remines cereon rupani ba parari Kamis mampu dope marnot lagu barat ate sikitita biduda nakining rupani satu kor Naomi anggoda pakat tidak konon nasida danganong sudi holat tangiang go indah nasida kan baru narwastu wah narohaku rupani bergema seluruh bumi indah rupani kan hubereng atik perupani ngasongon na songon rau rupani ngasong mulai berkeriput ya ketika Pipi tadi bernyanyi jangan khawatir bayangkan 20 tahun yang lalu ibu-ibu ini juga seperti kalian ya ketika kami sama-sama di Medan ini dan mereka tetap mengumandangkan bergema sampai ke seluruh bumi itu tongate korama hubereng naking bah mang si hobing isi do bihaben aku amang akadongan tikini yang pasti idok nasida nakina kadongan nama unang marsak tetap semangat idora nagabe jamita na mangului narohaku di parsaurata di minggu sadarion inasat hita tu minggu remines cere jala di patau asni rohani tuhatta hatani di bata nagabe jamita di hita sian pesalmen 27 ayat sada rodi ayat na pa onopon hujahama dihita saluhutna Jehovah do panodangik kudohot hatuauku tungi sema habiarakku Jehovah do pertanobatuan ningulukku tung midai sema au biahaton molo tungro akka parjahat mengarong-rongau naing mangaton sibukku akka sisosak au dohot akka musukku gabe martinggangan do nasida jala marragian nakpe marhorkoron parangan akka na manukku mau dang dihabiari rohakku nakpe hehe permusuh do pakau saya pos do rohakku disi sada do naung hupangido hosia Jehovah sai ido hulului naing mia nau di bagasan joro ni Jehovah saleleng manguluau paida-ida hinaringgan ni Jehovah dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joro nai. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna di ari hinamago. Ditabuni ko doau di pertabunian ni udung-udungna. Dolok pertanobatoa doau di panakok. Asa
mardirgak ulukku mida musukku akan aku malia ngau jadi palehonokku ma di bagasan udung-udung nai akapelean puji-pujian maret de mau huhut mamalu parhinaluan mamuji Jehovah idanggo sahatna muna kadongan sa aporsiaon hita namarpung wapala detikion hira urut do jauh-jauh ni jamita di minggu sadarion mulai sian minggu seksagesima namanggorahon asa makaholongi musuh iut musa sangatu minggu estomihi asa halak namang makaholongi musuna imaroha dahot pikiranna talup mai patuduhon sodang hamuliaon ni Jehovah di bagasan nguluna. Dalam itu nang minggu nasalpu di minggu info kafit di patau hitamar hite panangi honotta jala mar hite sian na tumangi hodo tubu nguluni hapor siaon. Udah kadongan sa hapor siaon nang di minggu sadarion di minggu remines cereon na toktong paingoton nguluta na marpadohan marlapatan say ingot ma ale Jehovah tengkan ni basam. Tentu dihinahibul ni jauh-jauh ni tuhata marhite-hite parpesalmeni namanggorahon hadirion ni nguluta asamian toktong dihadirion ni ngolu ida inadenggan ni Jehovah menyaksikan kemurahan Tuhan. Udah kadungan narohaku naking macai ada duturpuk jami tao dibukai marhite-hite sada pengakuan ate. Adong sada pengakuan namar perdomuan na nialaman di tengah-tengah ninggoluon. Udah kadungan susahali narohaku pakilalaan mabir dohot biahaton mabiyar dohot biahaton ra anggap kana tua-tua di boto do pente mabiyar rasa takut dan gentar onma sada pakilalan nasotar sirang siak kita di ngulut taon di ngulu nijol makan mabiyar dohot na biahaton manang bohape ate manang manukum majuau tuhamu dahe nuaeng adong do tahi siak kitaon na sohya mabiyar. Adong ko siak kitaon na sohya mabiyar. Hadakyate. Manang adong ko siak kitaon na sohya rupani yahaton. Yametar. Pasti dora sudah hitaon. Ya mabiyar dohot biahaton amunak kadongan. Nah tentu molo adong nasohya Molwadog nasohya siak kitaon rupani nasohya mabiyar manak tui sepedo manang tua HP tentu tetapi rupani akajol mas songonon nga siya biara nate itu dah molwadog rupani sian jol maon manak siak kitaon nuaing nasohya mabiyar nasohya biahaton bah nah, si biara ni hamunak kadongan. Ya. Jana narohaku jol masih sangono mana perlu diwaspadai tong dah. Nasuhya mabiyar. Rupani. Puasa alana molo dang adong bebiyar tu manangis dohot tu manangaha. Kau dukan nawalo nekat. Itu kan. Dang mabiyar rupani manikot. Dang mabiyar mabunuh jolma. Dang mabiyar manginum rason, dang mabiyar manehati daging ngate, lokana nasi rupani. Manang dang mabiyar manibuk siap pesawat, kan itu kan? Kami tapi udah. Akau nama rupani si jagaon rupani lokana nasi disi. Manang ya ragam rupani disi. Jadi molo mabiyar
jala biahaton dope kita, atau kalau masih ada rasa takut dan gemetar dalam hidup kita, tentu na pasti hamuna kadohan saha porsiaon, adong dope disi tanda-tanda na denggan dope dingoluni. Adong dope disi tanda na rupani, satabi sarap-sarap ni ngulunay perasa dope. Kan itu lah. Alay mo sadong bibiyar, berarti sarap-sarap maya, nang nabinoto be. Yang pasti ikon hati-hati na mahita tuaka si songoni. Alay damang do dainang. Molo hacita dope ibana, molo adong na terluka rupani di pamatang na, berarti nasehat dope. Molo tahilala dope gotil-gotil, wah berarti terasa dope sarap ningulutay, adong dope disi kestabilan di nguluhon. Mula kadongan, tentu molo adong dope di ngulut taon, rohabiyar rupani. Bodo rupani musin disukut to nate. Hira-hira marupani natahabiyari di nguluhon. Itu dah. Kan? Rata tu bodo marraga mate. Dapat tatu si adong do na binoto ya anggo na nihabiaran niya kadongan nama isi mata he justru akainat ta dorate na nihabiaran niya kadongan nama kan HP na baru rupani ada orang sosaut inatay do mabiyar tu amatay mabiyar ditikong parapuan nasing rupani contona anggon waing ya amatan na mabiyar tu inatay itu kan dok tayo na songoni di kita na hamun nakadongan puasa songoni ating tentu ima partikian ningulu ima perdalanan ningului alay mo nakadongan sa hapor siyaon molo didok na paling tahabiari do manangis do sibulis do ay sungod di hero rumang di sibuliso parjahat pangako do kalan lesing nay molo adong rupani namadok matepe taho nin na rupani dang tikosi holak kata do ite manang hata mate anggoroka roha na mangulu do inna kan rupani naman do inang mabiyar do mo se marsahid idu asa dituhor diatur pola makan doot pola hidup mabiyar marpugos idu asa karejo ibana ang giat mamora dangadong hamoraon na instanate jala dangadong hamoraon na binuat tubu kecuali markasi mamora siano pung na be na mamoray una kadongan mabiyar ibana tuwaka geleng na dangadong masa depan na memungkinkan dia kepertikian sinumaingon naguk akahamaulonon dalam hal-hal tertentu mabiyar macadinggado inian di tengah-tengah ninggul alay nagabi problema na nagabi masalah molo gabi tapaloas do roha biyari mangarajay ngulutta gabi babiyarku berlebihan roha di namasay manang bedo honok ko hamak kadongan gabe dirajai roha biari ada di ninggulwon diaka namasa Rani hamun kadok unang mata palawas roha biari gabe ubal gasya kapor siyaota unang loas roha biari gabe ubal gasya dagikta unang sanga idok halakan non rupani ate iya pamatangmu balga ape parbiar ko ina rupani do akalan nasing namar pardomu atusi nakadongan sa hapor siyaon molot ta pamanak nakin padohan di turpuk jami taon di Papua parpesal menodo Papua na adong do na mabiar-biari ibana Papua na adong do mambain ibana biyahaton atik pedang apala pitor tulom didok isi halakna alay bui sajodo aka
na mabiar-biar ibadai ima kahalak na makalomohon nguluna akka na marsugoni roha tu ibana akka na makosomi ibana akka na sikiroha dihadirion ni para pasalmeni akka parjahat na boy rupani tumahi na roa di nguluna nakadungan isina sumabiar songoni ate pengalaman ni para pasalmeni hati hai isina sugemetar mengadupi akajol masih songoni ala saonari hamuna kadongan sa porsyaon dan gabi persoala bi na binasaha ni turpuk jami taon manang nasongoni manang nasongo dia petahin yak kaparjahati tu ibana dang mabiar ibana di si dang biakaton be ibana di bahini puasa muna kadongan sa porsyaon ai di boto ibana solusi jalan keluar mengatasi rohabiari dohot mengadu pihak kaparjahati subiyani ngoluon itu naking disi dibahin ibana do Jahoba panodangina dohot hatuaon na diait pamuhai dibahin ibana do Jahoba gabi partanobatuan di ngoluna pos rohana dipangido di panondangion ni Jahoba na paupaton mian di bagas sanjoro ni Jahoba saliling mangulu ibana nakadongan asa makite namian di bagas joro ni Jahoba daw mabiar sian rohana dada holani marhite namian di joro ni Jahoba di sima ibana Aida, Ida, hinadenggan ni Jahoba. Tentu sada nidangyon na mangulo doon na pinatupan ni Raja David hatihay. Jala panidangyon na mangulo doon siyan na ni hatidakon na. Dito nga ito nga ni ngulo na sahat di bana. Jala udolas ni rohana. Odo kebahagiaan na matsayarga na polin na so tarasam hadirion ninguluna ai kebahagiaan sejati berasal atau kebahagiaan sejati bukan berasal dari apa yang kita miliki melainkan dari cara kita memandangnya. Nomor 8 mai sungguh dia do kita mamereng menilai positif jalan mampu mandok mauliate di sude nama sa ngulut tahun lani iko bui jala iko mampu mahita laho pinomat merubah paradigma na adong ditong-atongan ni ngulutta merubah paradigma bahwa lasni roh sejati roh sian bagaimana kita menerima dalam diri kita mampu maka molatehon saluhut ngoluon jala mampu berjuang di segala tantangan kehidupan. Jala ido na pinataw ni parpasalmen diturpuk jami taon songon hadirion na mampu mengida nakatidakon pabahinan ni Jahoba nak pegodang romusu nak pegodang akka si taonon jala nama borat boy masa dia tong-atongan ningulun alai dihatidakon naking dihadirion ningulun ni parpasalmeni di patau hadirion ninguluna jala di patau ibana di nguluna laho paida ida lasni roka jala maka tidak kon nasahat di tonga-tonga ningului ai anondangion dot hatuaon na nasahat tu ibana marhite-hite Jahoba partano batoan di hadirion ninguluna nakadungan kita namarpungu apala di minggu sadarion tuod na naing siyang uluhonot taate di ragam ni padalan ningulutta marsadasada na pasti siyak kitaon na punguno yang dison kung nakinahuro ko di awal rupani nung nga songoni hape partikyan ninguluon anong nalam matua anong rupani
alam markerut pardopahanon. Lai tongo dia do hahotan ninggoluon, songo dia do hadirionon, boy toktong di bagasan ngulu namar las ni roha namar pakirimon. Lau madalani partikian ni ngulu ari-ari nama saon, anggo portibi na mangilason, toktong do mangilas. Yaudah. So tuk tapangido hasonangan di portibio. Dan mungkin nih. Ayah songonon. Adong situ aku kan. Adong ruas. Amang pandita. Dagu-daga bergumulaku. Ini bana. Amang. Tangyak ko majuaw. Asa sonang ngulukuin na. Uido. Niku. Ngalomoro ham sonang. Bayi man yan namangin na. Ibo tohodo. Idi hasonangan. Banikur bani. Ahamayamang. Hasonangan holad di surgui do. Tong buka. Martayang mahita sa sonak ko. Setabi amang. Sitil majo. Ini bana rupani. Kan. Gudang do 10 tahun. Marpangidoon makirim na yung sonang. Kan itu. Lai. Ketika kita diberikan sesuatu yang berharga oleh Tuhan. Kita jarang berpikir bahwa berkat itu merupakan sesuatu kebahagiaan yang boleh kita lanjutkan dalam perjuangan hidup sekalipun dunia tetap bergumul. Sudah. Hidup pena idok anggo portibioda nang boyon toktong dom mangilas toktong dom mardalan rupani molate manaking dia kakor naung sahat nagabe anggini jamita di parminggot sa dayor rupani. Holani kan persoalan ninggulu di hapor siaw na tong, unang matong da birbir hubak-kubak, tong doi, mula hulak. Kan itu kan sering, da birbir hubak-kubak, tong gue mula hulak. Ya, Januari 1 Desember tiap tahun, itu mardalan. Alay unang matong, doko di roham, ay Januari na tahun ni, tunggu Januari sudah dan aku go di Siantar Kota unang betay dehom be naksalpo tahun na buruki ini ku tayo dan hadok tahun na buruk kamu na itu dah tahun nagok para sinirokao do na salpui unak tadok na buruk ay buhasa di patau do hita di 2024 to 2025 berjalan linear ke depan dan itulah harapan dari setiap orang percaya ketika kita mengaku pasu-pasu nih Tuhan ini tahun nasalpu luar biasa ini tarupani anu tahirim langsung oni manian di 2025 untuk mengikut itulah ragam pergumulan lewati nasalpui tadok mau lihat ya Tuhan boy bola sao tu tahun 2025. Konsekuensi ninggolu toktong na tahu maka dirikon jala na tahu marpakirimon ay dihirim do toktong mian di bagas ni Jakoba jala dipatau hadirion na paida hinadengkan ni Jakoba. Jala konido na rohaku di minggu sadarion rupani nagabe motivasi tate. Unang roto gereja moloneng ate. Unang roto gereja moloneng holan pidamodum. Walang gusto nila. Di rumah Bapak gak ada masalah. Alani unang roto gereja holan neng pidamodum waspadai roh ngantuk. Kan di situ. Lalu karena sering goroh ngantukon hulasa di gereja, etor berkecamuk. Nah mangikut ina rohani, unang sude uduhi. Adong kutaya songoni, hea songono. Nakipagi hudok doi. Di hutan nami, somalna kan jamon mga makuling giring-giring mulu hari Minggu. Jadi, dam tong awalu muse, adong masalah ama. Ang guau pergumulakon ikon hutop patsojonon di bagas choroi. Iko kupasaha jono tutuhani ne bana. Iko sok ibana bakyon na.
tung macet igor rupani panggosokan naon. Rama mana saja berangkat, hola saat di komplek ni gereja hamak kadongan, songon na tebu pangalakana, songon na tabos rupani, benda masuk, songon na ngarok persoalan maulukan gitu, masuk tuh komplek gereja, kan, dungi saha teras ni gereja lalu masuk mebana tu bagas joroi, nganang-nganang di mana merdalan, dungi roma persoalan pergumulan naon, amak kota barat, tinggal mau jauh di tohang ni gereja oninna, di tohang ni pitun ni gereja oninna, masuk mah habe horwasi uta baraton, nangadong pergumulan, kan, masuk mebana mangalaka, bagasan diberek kudulan hudul maibana rupani hudul nah orang kata persoalan beda enggak tinggal lagi di tohang ni gereja di tohang ni pitun ni gereja ang persoalan hudul marede martangiang hudu ibana diberek tuhabirang asing siarwanon songon asing bajuna na baru inna diberek tu siamun asik si tanggangon tona hiluk si patuna inna rupani masuk mebena si amin dangadong persoalan kan uduk satu nakodok konak kengani sampai so diwaspadai beroh ngantuk gitu kan amin mula kibana siang gerejai sah muse ditohang ni pitune gerejai amak kota barat mau muse indebana mulak siang gerejai jabuna songo dia nak ngibana sejabu pergumulan lau songo ni malah tabba ai diberek si paton si tanggang marhilong dibereng baju ni siaruan songo na baru tabba persoalan na dung rotu garejai ai dang ditopatcon pergumulan ni tutoru ni silang ni Tuhani dang raibana paidaida hinadengkan ni Jahoba di bagas joroi dan raibana menggumuli kehidupanna di ragam minama satu ibana di tongan di bagas joroi alai di pasobbu tenang ni rohana mengadopi Tuhan kamu nak kadokan sahapor sehat tutu sahali itu dan naing si hangolu honota diganu pertikan ngoluta marsada sada roh tu gereja tentu menggumuli kehidupan ini. Bagaimana kita boleh melalui setiap kehidupan yang boleh terjadi dan menyikapi yang terjadi itu bahwa semua adalah karena anugerah Tuhan. Au cugari rupani, ante isukuk mahita. Hita rotu gereja bohado tutu. Alado manang asa. Alado manang asa. Bado. Ala atau asa. Baru tutu. Kita rumah itu bagas joron hamuna kadongan ala atau asa. Mulu naras tu ala. Aduh. Ala. Mulu yang per hari Kamis. Ala. Ala makan. Ala. Itu teh. Mulu PP kamu hadir di gereja ini kamu berkor tadi gimana? Supaya atau apa? Karena atau supaya? Karena bukan supaya ya, yakin? Kamu ke gereja ini datang berkor bukan supaya pintar ya, bukan mau pintar ya, bukan kan? Tapi karena berkat Tuhan yang menyertai engkau, karena kita sadar semua kehidupan ini adalah karena penyertaan Tuhan Allah. Pangaramotion ni Jakoba. So tungarok siya kita mandok. Roa tu gereja asa songonna hupak kejo bajuk kuna baruon asa songonna hupak kejo na adongon akan asing disi dan napatawon hadirion ngului paida hinadenggan ni Jahoba di tonga-tonga ni ngoluna tu damang do dahinang na pasti madalad do ngolu tujolo dan mungkin tu budi alemar pakirimo tu kijang di ngulu ni haporseaon ni aka na porsea ala naung di hasiholi di bata hita. Tadi jangan terlalu lama bertanya ya. Di kor kalian yakinlah Allah tetap berpihak bagi engkau. Pemuda-pemudi. Jangan ragu. Jangan terus berkata kapan.
kapan? Hari ini juga Dia ada dalam dirimu ketika engkau memberi hati dan dirimu melihat nyata, menyatakan kehendak Tuhan di mana engkau hadir dalam hidupmu. Hari ini juga Allah hadir dalam dirimu ketika engkau boleh menyaksikan kemurahan Tuhan dalam hidupmu sebagai pemuda-pemudi gereja yang menjadi bakal-bakal gereja masa depan di masa-masa yang akan datang. Tentu nang dihita apalagi minggu sadarion dipatau kita di tengah-tengah ning ngulutta dipatau kita dari ngulutta noang marhiti kita jami tahun laos maju pakon nakasilas nerohan namar pakirimon tentu sudah kita makarekoti rasa aman manang tentram di nguluon sian roha biar jala maluas sianaka nama jahat hita tentu sa jupang hitai na parjolo tarekoti ma bain ma Jehovah panondangim taparhatau do di ngulut taon udang do nahulom di bulusotta alani ikut tapatau hadiriota di hati uron manang panondang Jehovah do panondakta na paduahon bain ma Jehovah hatubaonmu keselamatanmu gudang di nguluon na bolas nambahi kita armara nambahi kita dang marutung alay Jehovah ma nagabi hatuaom mo napatuluhon pain Jehovah gabi pertano batuan mo benteng hidupmu di hari yon ningulu ya masa pe parporangan do subian di portipion alay molo Jehovah nagabi benteng hidup nagabi hatauon nagabi pertano batuan di hita daudui saluhutna na paupaton hasiho lima mian di bagas joro ni Jagobai saliling mangulu unang adong rupani RBG rupani gabi per minggu di hari raya ni Kristenon molo mabiar hita di nguluon rotu bagas joroi tentu nang jumpa kita las niroka hasonangan di ngulut tahun jadi di bagasan hadiriot tai di patau kita berangkat dari berbagai situasi kehidupan yang boleh terjadi. Molo paido roham rupani, so hirana so congoni do na roham rupani, pasti do adong na berbeda. Sinu aing dohot na naing ro, pasti do adong na berbeda di pakirimon ningulut. Asal ma hot kita di bagasan hadirion ningulu na toktong patoh kita lahu manguduti saluhut nai diragam ni namasa di tengah-tengah ng ulut taon. Denggado toktong panugun ni Jehovah. Diaka nara na di parmahan na. Diaka nara di parhatau di tengah-tengah ng ulut ta. Dan mungkin tagamo naka na hurang denggan di basahat bana di tengah-tengah ng ulut taon. Ala toktong dohita di patau di hati uron. Ditugu di ragam ni akan naboy masa. Na patau kita di ngulu marsada-sada moloro hita tu gereja manang tu bagas joron itu kata ikosongon adohan ni parpasal menima paida-ida hinadenggan ni Jehovah menyaksikan kemurahan Tuhan dan di dalamnya lah dinyatakan sesuatu hal-hal yang menjadi kehidupan yang berarti pamagohon ngulu biar jala patauhon ngulu nabar pakirimon ay sonang hita di labung ni Yesus lahu manguduti aka partikian na boy masaw. Boydo dibuka jo buku de 330 sia. 330 sia. Nora si 330 sia mungkin kita boleh buka Android kita. Unang terlalap di hata. 330 sia buku logo. Dua nomono. Tay dehom majo ay saday. Unang terlalap di hati
sigok jabarmi nang dapoto asonangan molo godang sabatmi imbetos siluna namang bukayo kami hartana godang nang sarap sabat na corbutoi unang tarlalap di ata tulus sigok jabarmi nang dapoto asonangan molo godang sabatmi. Amin amang tangyang mahita. Patawang ulo namin toktong marpakirimod di huwalay Tuhan jala paida-ida hidadenggan ni basam ale Jehovah na toktong madongani hami maso-maso hadirion nami. Paso-paso mahuriamon rapdoot akan aposom naong ni piyom lako mangula dito nga ni bagas coroon. Pataw na sida di ulaw na maragami hot di hadirion na. Lako makarikoti pamujian tuho. Paso-paso ruas ni huriam Tuhan siyan poso-poso sa hatun na magodang odihon na sida. Dirakam meningulu si kano paridia kapar sekolah na li Tuhan. Hotok tong ama perbisuki dohot mengalihot torok ni roka. Dengoluan na sida. Diaka na makasih holi perkarejuan dohot si roka ni todi. Ho Tuhan. Kapatuduhan hobar Tuhan tawon na. Dengoluan na nang diaka ruas ni huriam. Hotok tong dobe makirim diaka parianak kono Tuhan. Ukap butian ni akaina. Patauhon hai paso datong-atongan ni keluarga. Mian las ni roka jala pasahatommo aka nanihirim ni ngulu. Atau Tuhan nang dia ngulu ni hami saluhut na di ruas ni huriam. Dia akan nangulan sia asiroham. Dongani pergugui nasida. Di hagaleon ni daging. Tong ihoti Tuhan semangat ni partodion. Lam diho nasida. Berpakirim untuk ketik-ketik na mangihuton. Pos marohan nami Tuhan. Parsaron nami di obason rabdo hoto. Patauhok kami. Ngulu nami. Jala lam. Tahu kami. Mangula akan ahobar tulo moderoham. Paida-ida. Hidadenggan di basam. Di ngulu nami. Nang ditongani bagas joromi. Asih maroham. Amin. Mari dehita. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biya, lao mandapotoni, totong di johon Yesus, sairo mahon. Tadi kon haholomon jala posia sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang behoma biya lao mandapotoni sonang di lambung Yesus rap kita lautusi ingatan na umuli do di lambung nai ay nung adi parade aso nangatai asa marhasonangan narotu Yesus sonang di lambung
kalau tusi ingatan umpuri do di lambung nai. Leho kamu ma di Jehovah hamuliaon ni gowarna, bahwa kamu masih lehon-lehon dungi Roma hamu tuadopan ni bohina, marsoba mahamu tu Jehovah marpahian na marhadohoan. Sada Kronika bidu 10 ayat 20 sia, imahatan ni debata nama buhar roha dahot pikirata, lau pasahaton pelean tu debata marhite-hite huriana. Amin. Terima hita zongjong. Ta pasahat ma tu debata pelea taon martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami do senuduk ni rohanami odo mual di nasa uli basa na mauliutus di soku pasahat hami do pelean hamalateon nami tuho sai jalo jala pasu ma pelean namion asa kabedalan panidangion Arsaoran dohot ulaon asini roha di Huriamon. Bahin ma ngulunami kami pilihan naho Bartolomo ni roham.
jala parsidokot paroho karajaommu, tolong hasit tonga dohot hadameommu di sadok portibion. Buhay ma rohanami, marhiti hita todim, asa satok tong mandok molate kami tuho. Di pasan kone anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ulau kunang artaku pakai main sangami diusehon mudarmu tung tada doholong mi yang behau guru dia Jesus na puna tung salele ngau mangolu Jesus do na puna Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinorbadi ama gowarmu, say Roma harajaommu, say saut ma lomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Leon madihami sadarion, angolua siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nindongan namar dosa Tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna para ciao Gabe siulakon hatai mahamu mian jala mangulu paida ida hinadengkan ni Jakoba jalo masih Tuhan pasu pasuna di pasu jala ramoi Tuhan debata mahamu di sondakon Tuhan debata bogina Tuhanmu jala asi marohana mida hamu di depakon Tuhan debata bogina Tuhanmu jala di pasaron madamena tuto di munabi. Amin. Amin. Shalom. Shalom. Horas marida.